Ongpangkong Students Conference laga 39th General Conference Kundu Kubza Bosti Mokokchung pra loi thakishe. Etu January 19 te khotom hoishe aro closing ceremony te Minority Affairs aro Sericulture laga advisor Imgong Mar pra special guest thakishe. Special guest pra etu homoi students khan ke tai khan laga education to positive change karne chulai kena real life situation te chulabole kuribi koishe. Conference te OKM Mission Vision 2045 adopt kurishe, kuntu ekta 20 sal laga initiative loishe, society laga weaker section khan ke madad kuribole. Etu nimite Ongpangkong laga student sob kun 18 sal laga opor ase, tai khan one day wage seed money hisab pra contribute kuribo. Ao laga identity aro bhasha ke preserve kuribole nimite Ao Senden aro Ao Riju laga support pra Ao bhasha ke constitution laga 8th schedule te recognition pabole karne kam kuribole faisla luishe. Conference laga last din te nutun executive members khan ke bi elect kurishe. Sokong trok sangar rong nong Ongpangkong chi alam linung e tamputi ta chimpi aror. Aslo ke khalan chimi de da sra bangla ayong bang ta ja sa ko. Aslo ke ayong du reprang ra bangla. Kudang ayong bang mer khali dir. Zenglang lan che manan yung a. Aslo ta thiem la za kha che. Ma bang a kia ba? Ayong bang chi mer khali a bangla seng thetao zira aslo thiem la kha alir. Saka asen Ongpangkong ya manan atu para bangla. Ayong bang chi aslo thiem la sama tu korta. Iba chia aslo ye temlong no ali zida. Tamo di je aslo themu atsema bona mas. Saka responsible je kangarang ai khalir. Aslo our thane thensa no ajak pangpat ka je our tamako mabang da chimpir.